Ur paotr yaouank lenn a-walc'h en doa graet anaoudegezh gant ur plac'h yaouank. Ha 'noa pedet anezhi da zont da welet peseurt ti en doa fermet. Ha pa oa en gavet en ti, oh, a-vec'h e gave brav ma an ti, hag eñ lavare dezhi marteze e dilamchez da vantell. Oh ya, hi, e tomm an ti ha tout. Setu neuze tennet e vantell ha lakaet war ar gador hag deuet da azezañ ganti war ar c'hanape. Hag ouie ket re ho kozhoù an tamm bihan ganto me 'grez tout e lavaras dezhi mod-se. Daoust hag 'gallfen ket lazhañ gouloù zo e c'horn an da he da he zal. Oh yo ma kerez aze da e gêr emaout ha setu neuze rez pezh a garez mestra. Ha goude-se pa deu da zen e gichen 'darre e cheñche ket ac'hanout lenn ma lârchen a gouloù zo amañ diwar an treust a c'heller. Oh nann aha, graet giz a gari ya. Bon, pa oa lâret honnezh, 'oa ket gouloù bet ken. Setu neuze e dont da azezañ e-kichen ar plac'h yaouank hag a lakaat e vreac'h edo dezhi mod-se. Ha c'hoant 'moa gwelet daoust e veze sklaer a-walc'h va mont 'm eus prenet aze pa vez ket gouloù bet.